السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Имам Ибн Къаййим, рахьимахуллах, цо даздина долу жайна, «Ад-даъ ва ддаваъ» олуш долу дешаш догӀуш дара вай. ХӀинца вай севцина йолу дакъа ду дуӀа дуьйцуш, АллахӀе дуӀа дар. وكذلك الدعاء, иштта дуӀа ду шуна. فإنه من أقوى الأسباب في دفع المكروه وحصول المطلوب. ДуӀа хӀун ду? Уггар чӀогӀа бахьана ду, аьлла Ибн Къаййима. Хьайн дезарг чунна тӀекхача, хьайн ца дезаш долу хӀума хьайна тӀера вухадоха. Масалан, дуьнен чохь цхьа хӀума хьуна деза делахь, я эхартахь долу хьуна цхьа хӀума дезахь, цу тӀекхача уггар чӀогӀа бахьана дуӀа ду. Вай олу, масалан, бахьана дан деза олий, цхьа муьлхха болх бан беза, ахча даккха деза, бахьана дан деза. Уггар чӀогӀа долу бахьана иза дуӀа дар ду АллахӀе. Цул а чӀогӀа бахьана дан а дац. Иштта хьайн цхьа вон хӀума хьо вухадолуш велахь, хьайн ца дезаш долу хӀума хьайгара, хьайна тӀера дӀадаккха лууш, я куц хуьлу иза, я кхидолу адам хуьлу хьуна ца дезаш долу, я дуьненан цхьа бала хуьлу иза, муьлхха долу хӀума хьуна ца оьшу иза. Цунах хьо вухавалуш велахь, уггар чӀогӀа бахьана и вухадохуш дуӀа ду. ولكن قد يختلف عنه أثره. Делахь а, и дуӀа дан ма динне, хьуна дезарг сразу хьахуьлуш, я хьуна ца дезаш долу хӀума, я АллахӀ, дӀадаккха и соьцара аьлча, дӀадолуш. Иштта массеран кеп-кепара хуьлу боху жоп далар цунна. То есть цунна чаккхе кеп-кепара хуьлуш ю. إما لضعفه في نفسه بأن يكون دعاء لا يحبه الله لما فيه من العدوان. Амма и дуӀа ша гӀийла хилар цхьа бахьана ду, я АллахӀна ца дезаш долу хӀума ахь дехар бахьана ду. Масалан, дуӀа гӀийла хилар бахар хӀун бахар ду? Ша къинош летийна хуьлу иза. Адам даггара ца доьху цо, маттош хуьлу цуьнан иза. ШолгӀа дерг ахь дууш долу даар хьарам хилар. Иштта долу бахьанаш хилча, хьан доӀан жоп луш дац. Цундела асар ца хуьлу ахь дина доӀан. Чаккхе ца хуьлу цунна иштта. Я мостагӀалла доьхуш долу хӀума доьху ахь. Я АллахӀ, и чунна юкъахь дов даккха. Я АллахӀ, Дела, хьакъ доцуш хьан, и зуламхо хӀаллаквехьа бохуш, и зуламхо воцуш хьан, масалан, иштта хӀума ахь дехуш хилча, жоп луш дац. وإما لضعف القلب وعدم إقباله على الله وجمعيته عليه وقت الدعاء. Я хьан дог гӀийла хилар. АллахӀна тӀе хьо гӀийла верзар, АллахӀна тӀе верзар хьан гӀийла хилар. Я доӀан жоп луш йолу ханаш ахь лар ца яр. Иштта долу хӀуманаш ахь лар ца дича, хьан доӀан жоп луш дац. Хьан дог гӀийла хилар бахар хӀун бахар ду, АллахӀна тевжаш, тӀетовжуш вац хьо. ГӀийла ду хьан дог. Къинош хьан дуьзина ду хьан. Иштта хилча а жоп луш дац. Я хан ца ларъяхь тахаджуд хан чохь жоп луш ду, мусафиран жоп луш ду, азанана, икъоматан юкъахь жоп луш ду, икъоматан ламазан юкъахь жоп луш ду. Малхбуза ламазан юкъахь, тӀаьххьара сахьтан, малхбуза ламазан тӀаьххьара сахьтан жоп луш ду. فيكون, тӀаккха доӀа муха хуьлуш ду боху? فيكون بمنزلة القوس الرخو جدا. И ду, озош болу, Ӏад дуй тухуш долу, цуьнан санна, масалан, стрела дӀатухуш долу, паат олу цунах. Иштта хуьлуш ду-кх иза. И стрела дӀатухуш йолу иза, цуьнан тай гӀийла хилча, цуьнан озийна йолу дечиг гӀийла хилча, дӀа тӀебуьллуш долу стрела гӀийла хилча, хӀун хуьлу? А дӀатохна мел дӀа ца кхочуш-кх иза. Масалан, охоте араваьлла, и тоха. ДӀатохча, акхарон тӀекхетар бац иза, масалан, масал далийча. فإن السهم يخرج منه خروجا ضعيفا, хӀунда аьлча гӀийла аравер бу хьан иза. Иштта ду хьан доӀа, ахь кечам бина, хьан дог цӀандина, къинош хьан цӀанвелла, верза ма верза АллахӀна тӀе а верзина, хан ларйина. АллахӀа жоп луш волу хан лаьцна. Хьо топ аьлла, дан ма деза ахь доӀа дича, дӀатохна болу стрела муха хир бара? Ахь озо ма беза, оза а дина, тай дика дерг долуш, тӀебиллина стрела дика берг хилча. Хьан и паат дика хилча, дӀатоьхна ша хаза, нехан санна баха ма беза дӀабоьдуш. Иштта хила деза аьлла цо, масал ду цо аьлла. وإما لحصول المانع من إجابته من أكل الحرام. Я ахь хьарам хӀума диъча, хӀума дууш хьо валахь, хьан доӀан жоп лур дац. والظلم, я зулам деш хьо валахь, хьан доӀан жоп лур дац. ورين الذنوب على القلوب, хьан дегна тӀе къинош пардо лаьцна, дукха къинош летийна, тӀаьххьара пардо лаьцна хьан дага тӀе, тӀаккха хьан доӀан жоп лур дац. واستيلاء الغفلة والشهوة واللهو وغلبتها عليها. Хьо гӀопил хилар, АллахӀна хьо Ӏеса хилар, хьан дегӀан ламан тӀаьхьавезаш хилар, хьайн дезарг хьалхадоккхуш хилар. Иштта долу хӀуманаш хьоьга толлий, хьуна тӀедовлий, уьш тӀаккха хьан доӀан жоп лур дац. То есть, хьо доӀан жоп дийш волу хӀуманаш хьан цӀанвала веза, нийса долу хӀуманаш харжа деза, тӀаккха хьан доӀан жоп лур ду. كما في صحيح حاكم من حديث أبي هريرة, Хьакимо шен сахьихь жайнан чохь дийцина, Абу ХӀурайрата дийцина, радияллаху Ӏанху, Ӏанин Наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаро элира: «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة». Аллахье доьхийла аша, боху пайхамаро, шайн жоп лур ду аьлла, кхоччуш тешна а долуш. «واعلموا», шуна хаийла, «أن الله لا يقبل الدعاء من قلب غافل لاه». Шуна хаийла, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллахо жоп луш дац шун доӀанна небрежно дехна долу хӀума. Масалан, цхьа хӀуманашна ойланаш еш, яла яра а лолахь, важа а лолахь бохуш, вон, Аллахьна тӀевирзина вац даггара. Иштта аша дина доӀанна жоп луш дац шуна. ДоӀа даггара дан дезаш ду. Маттош арадала дезаш ду, даггара дан дезаш ду. «فهذا دواء نافع مزيل الداء». И ду и дарба. Лазаран дарба и ду, боху Ибн Къаййима. Лазаран дарба хӀун ду? Лазар хӀун ду? Хьан къинош ду, дарба, цунна дуьхьал лоьхуш долу дарба ду, къинош дӀадохуш. Вот, иштта, дан ма деза доӀа ду, хьан доӀан жоп луш ду. «ولكن غفلة القلب عن الله تبطل قوته». Делахь хьо Аллахьан гӀопил хиларо, хьан ийманан долу ницкъ буй, иза гӀелбеш бу цо. «وكذلك أكل الحرام يبطل قوته ويضعفها». Иштта ахь хьарам хӀума диъча, хьан ийман гӀелдеш ду цо, я хьан ийман дохош ду цо. Я хьан доӀа дохош ду цо, хьан доӀа дӀакхочуш дац Аллахьан тӀе, я и доӀа гӀийла хилуш ду. «كما في صحيح مسلم», Муслима ма дийцара, «من حديث أبي هريرة», Абу ХӀурайрата боху, «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамаро элира: «أيها الناس», хӀей нах, «إن الله طيب», Аллахь цӀена ву шуна. «لا يقبل إلا طيبا», Аллахо къобалдеш дац шуна цӀена дерг бен. «وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين». Пайхамарш дина долу амар дара шуна бусалба нахе дина Аллахо. «فقال», Аллахо аьлла: «يا أيها الرسل», аьлла, хӀей пайхамарш, «كلوا من الطيبات واعملوا صالحا». ЦӀена дерг, хьанал дерг даалаш, дика Ӏамал елаш. «إني بما تعملون عليم», боккъала суна хууш ву шуна аша лелорг, аьлла Аллахо. КхидӀа пайхамаро боху, Аллахо боху, Ӏазза ва Жалла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀей ийман диллина берш. Цул хьалха пайхамарш бинера кхайкхам, амма хӀинца ийман диллинчаьрга беш бу. «كلوا من الطيبات», даалаш хьанал дерг, хьанал дерг даалаш. «ما رزقناكم», оха шуна доссийна долу рицкъанах. Оха шуна делла долу рицкъанах хьанал дерг даалаш. Аллахо хьанал, хьарам шиъ дайтина вайн рицкъ. Из 100 процентов 80 процент хьанал ду, 20 процент хьарам ду. Из хӀунда дайтина ду? Хьо зуьйш, ахь хӀун хоржу хьо? ХӀун хоржу, хьожуш хьо Аллахьан муьтӀахь хуьлу и цу хӀуманна я ца хуьлу? Масалан, риба ма даа аьлла, ну, кердохуш ахча ду-кх, керда йиш йолуш. Риба агӀор. Амма Аллахь зуьйш ву хьо. Ахь хоржу Аллахь реза хилар. Я ахь хьайна дезарг хоржу. Масалан, къаркъа ма мала аьлла Аллахо. Амма камса яа мегаш ду. Амма цунах хьадоккху къаркъа. Иза ца малайта Аллахо. Ма мала боху. ХӀунда хьо зуьйш. Ахь хӀун до хьожуш? Хьо Аллахьан муьтӀахь хуьлу я хьайна дезарг хьалха доккху? Иштта кхидӀа долу милла долу хӀума. Иза аьллачул тӀаьхьа пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим хьадисангахь чаккхенга: «ثم ذكر رجل». Цул тӀаьхьа цхьа стаг хьахийра пайхамаро: «يطيل السفر أشعث أغبر». Вехха некъаца воьдуш хилла иза. Воьдуш, воьдуш, ченахь вузина. Месаш хьерча а хьерчина. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, мусафир ву кхузахь вуьйцуш верг. Амма мусафир кхечу хьадисангахь жоп луш ду аьлла доӀан. ХӀунда ду аьлла доӀан жоп луш мусафир? ХӀунда аьлча мусафир гӀелло иза. Некъ бой гӀелло, гӀелло, тӀаккха доьхуш хӀума даггара доьху, цундела жоп луш ду аьлла цунна. Иштта да-нанас дина шайн доьзална доӀанна жоп луш ду аьлла. ХӀунда аьлча да-нанас шайн доьзална даггара доьху, доьхуш долу хӀума. И даггара дехар бахьана долуш жоп луш ду цунна, мусафирана. Амма кхузахь бехха некъ болуш воьдуш хилла, гӀелвелла, месаш хьерчина. «يمد يده إلى السماء», шен куьйгаш хьалаайдина цо стигале. «يا رب، يا رب, хӀай сан Дела, хӀай сан Дела», оккхул даггара дехна цо. «ومطعمه حرام», цуьнан даар хьарам дара, боху пайхамаро. «ومشربه حرام», цуьнан малар хьарам дара. «وملبسه حرام», цуьнан тӀедухнарг хьарам дара. «وغذي بالحرام», цу дийнахь хьарам кхача биъна а вара иза. «فأنى يستجاب لذلك», боху пайхамаро. ТӀаккха жоп лур ду цунна. Кхуза хаа дезарг хӀун ду? Ахь дууш долу рицкъ мичара догӀуш ду? Ахь тӀедухуш долу духар, ахь молуш дерг хьанал ду я хьарам ду? Иштта ахь цхьа хьарам агӀор даккха догӀу чу дохьу иза, ахьа а, хьан чуьрчара а ду, хьарам хӀума тӀе кхиабо, цул тӀаьхьа уьш галбовлу, нийса хӀума тӀе ца лацало цаьрга. Хьарам агӀор кхиъна бу уьш, царна жоп луш дац доӀан. قال أبو ذر, аьлла: «يكفي من الدعاء مع البر ما يكفي الطعام من الملح». ДоӀа дуй, цунна дика Ӏамал еза хьуна аьлла. ДоӀан жоп дала дика Ӏамал еза. Ахь дина долу каша, юург, масалан, юург йина-кх стаго. Юурган хӀун еза? Тух деза-кх. Чтоб юург яа, тух хила деза, чам бан беза. Иштта и доӀан жоп дала дика Ӏамал еза. والدعاء من أنفع الأدوية وهو عدو البلاء. И доӀа уггара пайда Уггар чӀогӀа лазаран дарба ду доӀа. Уггар а чӀогӀа дарба доӀа ду аьлла цо. وهو عدو البلاء, балана мостагӀа доӀа ду. يدافع ويعالج ويمنع نزوله. И бала хьуна тӀебурсаш хьана, и бала хьуна тӀе ца борцуьйтуш, и бала вухатухуш берг, иза балан дарба деш дерг доӀа ду аьлла Ибн Къаййима. ويرفعه أو يخففه إذا نزل. Я хьуна тӀебуьрсинчул тӀаьхьа байбеш бу цу доӀано. Масалан аьлча, сагга Ӏуьйранна азкараш дина, дан ма дезза азкараш дина, АллахӀна тӀе а вирзина. Кхоччуш, я АллахӀ, Ӏуьйранна тӀедогӀуш долу хьалхара, тӀехьара, бухе, лакхара, массо а ларвелахь со. Оха дийнахь долу диканаш лолахь суна, оха дийнахь долу вонаш ларвелахь бохуш ду-кх и азкараш, доӀанаш. Иштта кхоччуш АллахӀна тӀе а вирзина, доӀа дина, араваьлча, хьуна цу дийнахь дазийна дара аварина, хаза нехан санна инвалид виса. Амма хьан и доӀа дар бахьана долуша, и тӀебогӀуш болу бала вухатухуш бу АллахӀо. Иза боху цо. Я ахьа и доӀа гӀийла дина, дан ма дезза дина, маттош дош, даггош дош, цхьа кегайна дина ахьа иза. Амма и бала тӀебурсур бу, ну, хьалха санна чов йир яц хьуна цо. Жимма чов йир ю хьуна цо. Масалан аьлча, броня тӀе йоьхуш саго тохча, хьан броня онда хилча, чекх ца болу патарма. Амма хьан броня гӀийла хилча, чекх болу, ну, чов чӀогӀа ца йо. Амма хьуна тӀехь броня ца хилча, полностью дегӀах чекх болу иза. Иштта ду. ДоӀа дан ма дезза дича, защита ю хьуна иза. Крепость мусульманина ма ю иза. Хьиснул Муслим хӀунда олуш ю цунах, мусурба саг ларвеш. Амма хьан броня жима гӀийла хилча, чекх болу, ну, дегӀан чов йо цо жима, ну, вийца вийца. Амма хьан броня вообще ца хилча, хьо чекх эккхуш бу, хьо вуьйш ву цо. وهو سلاح المؤمن. Иза бусурба стеган герз ду доӀа. كما روى الحاكم في صحيحه. Хьакимо шен Сахьихь жайнан чу дийцина, من حديث علي بن أبي طالب, Ӏали ибн Аби ТӀалиба элира, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлла: الدعاء سلاح المؤمن. ДоӀа бусурба стеган герз ду шуна аьлла. وعماد الدين, оха динан бух бу шуна и доӀа. ونور السماوات والأرض, стигланийн, латтанийн нур ду шуна и доӀа аьлла пайхамаро. وله مع البلاء ثلاث مقامات. Иза бала вухатуху бохуш хӀуманна кхо дакъа ду шуна. أحدها, цуьнан хьалхара дерг, أن يكون أقوى من البلاء فيدفعه. Ахь деш долу доӀа иза балал чӀогӀа хила дезаш ду. Иштта вуьшта аьлча, тӀебогӀуш болу бала а бу, ахь деш доӀа а ду. Хьан доӀа чӀогӀа хуьлу, дан ма дезза ахь хан ларъеш, АллахӀан хьарам долуш хӀуманаш хьо ларвелла а волуш, даар, малар, дерриг хӀума хьанал долуш, къинош хьо цӀанвелла а волуш, шайн хан ларйина, АллахӀан верза ма верза тӀе а вирзина, ахь дина долу доӀа, иза ду чӀогӀа доӀа. Дика Ӏамал еш. Ахь дина долу доӀа чӀогӀа ду. ТӀаккха тӀебогӀуш болу бала вухатухуш бу цо. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа дерг, أن يكون أضعف من البلاء. И балано а гӀийла ду хьан доӀа. То есть дан деза, дан ма деза ца дина доӀа, маттош дина, даггош ца дина, хьарам агӀор доӀа, къинош доӀа, дерриг хӀума ийделла ду-кх хьан. فيقوى عليه البلاء. И бала сов а болий, и бала тола а толий хьан доӀанал, فيصاب به, тӀебогӀу и бала хьуна. ولكن قد يخفف, делахь ахь и доӀа дар бахьана долуша гӀеллуш бу и. وإن كان ضعيفا. КхоалгӀа дерг, أن يتقاوما, шиъ а цхьатерра ду-кх. Хьан доӀа ду, бала а бу. То есть бала кхин чӀогӀа бала бац, тӀебогӀуш бу, доӀа кхин чӀогӀа дина доӀа дац. Шиъ а цхьатерра ду. ويمنع كل واحد منهما صاحبه. Къийса, хьо вуьйцуш мо къийсаш ву-кх иза. Балано иза доӀано. То есть бала тӀегӀерташ бу, доӀано ухаверташ ду. Иштта къийсаш дӀадуьйцуш даьлла Ибн Къаййим, рахьимахуллахӀ. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата дуьйцу: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро элира шега аьлла: لا يغني حذر من القدر. Хьо ма чӀогӀа ларвалар хьан къадарах вер вац хьо аьлла. والدعاء ينفع مما نزل ومما لا ينزل, аьлла пайхамаро. Амма доӀа дуй, цо пайда бу тӀедогӀуш долу хӀуманна а, тӀекхаьчна даьллачу хӀуманна а. Вайна дийцинарг ду иза. Хьуна тӀедогӀуш долу хӀума, цунна а дуьхьал пайда беш бу цу доӀано. Хьуна тӀекхаьчна даьллий хӀума, тӀаккха а пайда беш бу цу доӀано. وإن البلاء لينزل فيلقياه الدعاء. Амма бала тӀебеача, тӀебогӀуш хьана, и доӀа дуьхьал доьшуш ду цунна. فيعتلجان إلى يوم القيامة. Къематде тӀекхаччалц къийсаш ду цо и. Балай доӀа вовшахь леташ муха хир дара? Я иза толуш яц, я яра толуш яц. Иштта дуьхьал сацийна-кх цо и бала хьуна тӀебогӀучу дара. Иштта боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. قال: الدعاء ينفع مما نزل ومما لا ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء, аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏумар бин Хаттаба дуьйцу, пайхамаро элира аьлла: ДоӀас пайда бо шуна тӀедеана долу хӀуманна, тӀекхачаза долу хӀуманна. فعليكم عباد الله بالدعاء, аьлла пайхамаро. ХӀай, Делан лайш, аьлла пайхамаро, шуна тӀехь ду шуна доӀа дар. وفيه أيضا من حديث ثوبان, Савбанас дийцина: لا يرد القدر إلا الدعاء, аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Къадар ю хьуна АллахӀа яздина долу хӀума, вухатухуш дац доӀанас бен. ولا يزيد في العمر إلا البر. Хьан уьймар ю, хьан хан Яххош ма яц, ахь еш йолу дика Ӏамало а бен. وإن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. Амма хьуна догӀун долу рицкъа дехкаш ма дац, дӀадерзош ма дац хьуна тӀера, хьуна хьарам деш ма дац иза, ахь латийна долу къа бахьана долуш бен аьлла. Вуьшта аьлча, къадаро вухатух, доӀано вухату аьлла къадар. Аллахьан хууш ду хьайн доӀа дар дуй. И къадар яздина ю, Далла ахь доӀа дар дуй хиъна Аллахьан, и къадар дӀайоккхуш ю цо, иза доӀано. Амма ахь доӀа ца дича, и къадар тӀекхочуш ду, ахь даздина долу хӀума. Хьуна даздина долу хӀума тӀекхочуш ду. Нах цхьа смысл хир ма яцара ахьа иштта зуда ехар, я иштта машен ехар, я иштта хӀусам ехар, я иштта хӀуманаш хьан дехар. Хьуна даздина хилчо иштта тӀекхочуш хилча. И дехар тӀедожийна дона хӀунда аьлча, хьан дехарай, хьан къадара цхьаьна нисдала, хьан дехар хьалха дер ду. Хьан нийса ма деза доӀа дича. Церан бехкамаш бу иза доӀий. Кху тӀехь вай ерзор ю урок. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.